bha mi a-mach air an cloiche 's a' feitheamh airson a dhol a-steach, agus chuala mi dithis ag argamaid sa Ghàidhlig mu dheidhinn càit an robh iad san loidhne, is smaoinich mi, ò, 's e. Ceart gu leòr, tha mi a' tuigsinn a-nis, fhios agad, a thaobh comas Gàidhlig. Tha a' chomas Gàidhlig fada nas àirde san fharsaingeachd an seo. Agus tuigidh tu, oir, you know, tha Gàidhlig a-staigh aig tòrr. Agus tha anns a' bhaile, well, anns a' choimhearsnachd cuideachd. Well, sin agad e. Cluinnidh thu e, agus chì thu e air soidhnichean, is chì thu e sna bùithtean, sa Cho-op. Bha sin, bha clann agamsa ag ràdh, "An e Gàidhlig a tha sin air na soidhnichean?" 'S e. "Ò, ceart," agus bha sinn a' cluinntinn cuideigin a' bruidhinn na Gàidhlig aig an till, agus bha, fhios agad, mar sin, tha sin gu math diofraichte dhuinn, is tha e uabhasach math a bhith ann an àite far an cluinn thu e. Agus airson a' chlann agam fhìn, bha mi ag iarraidh sin dhaibhsan.